Mana, mana, Ratu Agung? Wong ini arah aja. Mai sabuk mangkat. Dong ramang bangkén dongkang. Ikat, ikat. Baru sampai, baru sampai, konen kalah. Apa ada nih? WBC. Nih, adu nyawa apa? Adu, adu nih. Mesin tua nih. Mesin tua. Dua liter itu bagus. Kita dulu, Bu. Yan pademan, iki sampun nengain Guru Pinedon jalan. Ini dia. Inggih. Inggih, saya waktu mangdane, mangdane gelis puniki. Yan kalah nyen waké. Dulu ada niang waké di kelanjutan. Yatno, yatno. Yan sing benyah ban jadi di depan. Niang kakinya sekali. Kéngkén juga jangan lupa putra. Jani dados titiang matur kapining Palungguh Cokor Déwa, sampunang Palungguh Cokor Déwa ran marasa jejeh. Diastun niangna, diastun leluhur jani kebagi kewajah, yan suba ninggihin sané madan patut, yén pasti, pasti itu munasib Palungguh Cokor Déwa jadi pacang. Jaya, Ratu. Ya. Né tiang pun kéweh né, ya. Né ada jelema ngawag-ngawag mai lah. Jaya. Mirip kedah-kedah kena. Latar matiang waké kondén, kondén. Jaro sengaké mati satu kubur seribu. Nu liwat nu duwé laku. Tolakar sing kelas-kelas. Jabatan ané luung pasti ada lah. Iya, iya, macan. Nu. Ulian anak tepuk kéweh, kamu cang kéné kijap-kijap. Satu yang penyakit hidup jangan, saya beri penyakit ini. Saja aja lawan, Sal. Iya, si jening, ini si perangkat-perangkat mencemong. Jalan, jalan. Nah, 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 nah. Seribu kalau cari. Nah, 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 nah. Kuasi, kuasi kesurupan. Kuasi kesurupan, ya. Kawang dah agung. Kondén mata kita kan dasar. Maju, men. Ini si kapok-kapok, cai. Ini si kapok-kapok. Asal mau duit. Aduh, aduh, melegang, melegang aja dangap-dangap, ini kijap-kijap. Dona kamu lah, Dona. Ya, kamu benar, kamu lengah. Nah, itu pasti bukéwah, nih. Bukuan kenapa, Bambang Makatan? Cak, waké nak ulian pedalem kén cai jalan tu. Pedalem hidup lah. Pedalem hidup. Ini raga cacatnya, nah. Wéh, panaknya seorang, yo. Panak plegan, eh. Sing, panak, panak. Lain. Cang sing bali, Cang. Dia orang aja panak plegan. Nyén orang, nyén orang jagai. Salah, anjing, kan, cocok, Bu, ya. Nyén orang jagai. Kan, iya, kencang, nih. Panah dua, panah, panah apa, dah? Panah dua, Bu. Nah, tuh, boy, sing. Mirip Agung, Paman Agung. Mirip saya ingat dari tadi Paman Agung. Ah, Paman Agung. Oh, wajah ini. Aneh. Mundur, kan? Kekuatan aneh itu. Yo, kekuatan. Wéh, pada nabung. Antosan, antosan. Jani, Bu. Pang tawang nyén saja dini. Aduh, aduh, aduh. Nyén saja matur. Palungguh Cokor Déwa. Yén lapanak. Mangdané sué kabelimbang mriki, tunas titiang. Mangdané prasida Palungguh Cokor Déwa, jalan sekarang Déwa Bhinneka. Niki wantah masan putran Ida Agung. Dengan mangkin sané madan ten patut. Jam tunas titiang, mangdané prakata tuntutan mangkin. Nah, kéngkén ja bisa. Cai kemarin. Yén paham ngatur lantas itu saya. Kéwala. Ini yakin. Nah, pusaka ini kemana takut jiwa kemana. Lautang, lautang, pakai saya takut. Yén waké sing, lo atau niat waké itu. Catot, catot. Iya. Inggih, minakadi panjang Palungguh Cokor Déwa. Nyelametang minakadi jagat Palungguh Cokor Déwa rima-rima. Niki Rwa Bhinneka. Niki sané mawasta nénten patut nénten becik. Lédang Palungguh Cokor Déwa jagi panjang jalanan pada. Punyel Paman Sumanasana. Mula swadarman gelah lakar mengikuti jagat gelah. Apa pun ada ning kéné-kéné. Sing indayang baktin gelah kaping jagat kita masih panjang gelah. Kéwala Paman, punyel Paman mikir. Inggih, titiang Ratu Agung Putra. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa maka dadua. Jagi pacang ngetohang getih jiwa permana titiang. Ngaturang ayah mangkin niki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Titiang jagi nyarengin Palungguh Cokor Déwa ya. Ya, jiwa permana titiang macakup Ratu Agung. Wéh, cai Angkara Pati. Diastun gedé nyén babahan cainé. Diastun renggah saja nyén cai cainé. Waké, banyak saking koriban prasida jagi pacang mademang iban cainé. Antos nah, waké misadia jagi pacang ngincalang sané matut tan patut. Mademang saking bayu sadaya. Laksana! Niki wau siki. Wénten malih. Wénten kekalih puniki kesaktian puniki. Sané mangkin. Lédang Palungguh Cokor Déwa mangkin. Ayo, terus, terus, terus.